fé bouyi salé. Ouais. Ah, ouais, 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 ouais. Salé, la pié, tout sa. Voilà, sa fé bouyi in kou, la, alor ? Ouais. Sa fé bouyi in kou. Oui, oui. Ah, bin, bon. La. Oui, sa, nou fé. Troizièm foi, hein. Parti ankor pou 10 minit, 15 minit ? Oui. Omoin. Hein ? La ou sa dékoup tout, ou la fine fé bouyi troi foi, Patrick, non ? Oui, troi foi. Troi foi, hein ? Oui. Ouais, ouais. Bien, fine bien désalé. Voilà, la fine bien dékoupé. Hein ? La, li lé tann osi, la, non ? Ah oui, li lé tann. Ouais. Sir. É i donn salé toultan, i mèt la ké, hein ? La ké, ouais. La ké koshon, hein ? Mé bann marmay i gard anou, la, i di konmsa, la ké koshon, lé konm in tir-boushon. É la, sa, Aline, sa gard sa, la, son ké i fé mal, la. Ah bon ? Ali i èm sa, li ? La ké koshon. La ké koshon, ouais. Ali, la ké koshon, la pat volay, sa, li èm sa, li, hein ? Ouais. Hein, la. É la, la ké koshon, lé pa an tir-boushon, li lé droit, hein. Donk, lé bon, la, lé bon, la, ou sa fé kui ali in instan, la, non ? Oui, bin. Eh bin, nou na mésyé le mèr larivé, épi nou na René osi, hein, in kamarad anou osi, li lété la. Bin, banna la donn anou in ti koudmin osi a koté, hein. Oui, bon, nou mèt pa misi, hein, voilà. Ou la fine fé tout zépis, ou la, oui, voilà. Zépis, zépis. Hein, néna zoignon lé la, néna tomat lé la. Piman. É la, donk, sé la ? Piman. Piman ? Piman. Rienk piman ? Piman. É, ou la pa zoué avèk li, sa, piman, la ? Bin, in ti rougay salé, in ti gou bien for, lé bon. Ah bon, alor, lé bon pou la boush. Hein, é apré, néna zinzanm, hein, néna lay osi. Moin, mi mèt pa zinzanm. Mèt pa zinzanm. Non. Lay, ou mèt ? Lay, non. Lay non pli, alor. Non. Ah, mé ke zoignon, tomat, piman. Piman. Sé tou, alor. La pa plis ke sa, alor. Mé parske ladan, li lé déza asézoné, li. Oui, la, le tin, la tout, la. La déza le tin, la tout, la, alor. Donk, zordi, mèm si moin la oubli pran le tin, sé pa grav, alor. Sé pa grav. Sinon, nou navé le tin brézilien déor, hein. Oui. Hein, lé bon, alor, lé bon. Mé ékout, nou sava, alor. Hein ? Lé bon. Lé bon. Ok. Alé. Bon, sé taka. Hein ? Ou fé la kuizine, ou ? Oui, alé, mi ador fé la kuizine. Hein, ah bon ? É pou moin, la méyèr kuizine, sé la kuizine kréol, sirtou. Bien sûr, bien sûr. Au feu de bois, c'est un plus. Ouais, ouais. Donc voilà. Et notre objectif aussi, ben, c'est que le monde entier, il connaît notre cuisine. Ouais, ouais, ouais. Donc, mais là, voilà. Aujourd'hui, c'est pas vous que ça fait, là, hein. Hein, Patrick a préparé chez nous là-bas, et puis c'est monsieur le maire, hein, Maurice Gironcel. Bonjour, monsieur le maire. Bonjour, bonjour à toutes. Hein, é rougay salé, paré ke sé kékshoz ke ou yèm bokou, sa. Ben, figir aou, sa tonm, sé pa, sé le azar. Sèt semèn, nou la fé in rougay salé la kaz avèk mon fanm. Ah bon ? Eh ouais. Eh ben, la, nou manz in dézièm, moin, in ti barkèt pou li, hein, épi li va oir in ti kou, ben oui, in not kalité rougay salé. Mé mi vien kozé avèk sèl ki va fé kui la talèr, ma donn in ti koudmin osi. Patrick, oui. Voilà, sak lé intérésan, sé ke li fé sa tipikman kréol. Ah ouais, ouais, ouais. Li mèt pa zinzanm, li mèt pa safran. Li mèt pa rien. Voilà, li mèt, sé in rougay salé. Vréman tipikman kréol. Tomat, zoignon, piman. Voilà. Sèlman sa. É mi pans ke mon dalon, René Soutaka, ouais, ouais, hein, parske li sera à nouveau conseiller départemental, mé i na pa de rézon. Ouais, candidat actuellement, oui. Li lé kandida, mé kom li sé le conseiller départemental, ke moin la, ansanm nou la pas le relais, ouais, eh bien, moin lé pèrsuadé ke, eh bien, René Soutaka va reprézant anou dan nout kanton à nouveau, numéro 4. Exactement. Canton de Sainte-Suzanne, un deuxième plus gros canton de La Réunion, hein, René, hein ? Oui, c'est le canton, il comprend Sainte-Suzanne, le quartier de Cambuston, le quartier de Ti-Bazar aussi. Ouais, et une petite partie de Saint-André, voilà. Une partie de Saint-André. Voilà, hein, ok. Nou nora lokazion d'en discuter tout à l'heure, hein. La, monsieur le maire, il paraît que sa fé revenir son salé. Li èm sa, le salé, hein ? Il adore ça, apparemment. Il adore ça. Voilà, konmsa i sot pa tro. Voilà, fo fé atansion la, hein. Ah, nou alé la, nou alé laba, hein. Mé voilà, ok. Bernard, i fo pa fé bril monsieur le maire, hein. Ah non, pa vré. Qui, en plus d'être monsieur le maire, est le président de la Cinor aussi. Ouais. Hein ? Voilà. Ouais, super. Ou la vi koman ma lé loin, hein ? Ékout, ékout, ékout. Oui, lé danzéré sa, ben. Parske néna kan mèm in ti pé dolo dedan, sé pou sa, hein. Ouais, non, mé luil lé sho, bien sho. Luil lé bien sho. Ah, inpékab, la. Voilà. É le sekré, sé de bien revenir ali, mé tout en essayant de rester un petit peu moelleux, hein. Fo pa ke li devien tro dir, hein, sé sa, hein. Sa, lé bien, sa, kan ariv le week-end, hein, ouais, tout bann mésyé i prépar repa le dimansh, hein, sé in ti kari, hein, fé le boi. René, osi, ou lé plito in kuizinié du dimansh é madam an semèn, ou koman ? La semèn osi, nou partaz in ti pé lé tash, mé lé vré ke moin, sé plis le week-end. Ouais, ouais. Mé sa, sé le rèv bann madam, sa. Ou voi mésyé i kuizine tout la semèn. La semèn osi. Par kont, fo pa tro abizé. É la, ou na in super kuizinié a koté, la, sé trankil, hein. Bah. Mé monsieur le maire cuisine plutôt le week-end. Ouais, le week-end, oui, parske la semèn, moin, pa tro le tan. Ouais, ouais, sé vré, hein. É kan mèm le week-end, défoi, le dimansh, mi fé sa vit fé, parske mèm le dimansh, moin, pa tro de dimansh amoin. Ouais, ouais, ouais. Voilà, mé bon, sé in shoi k'moin la fé, mé sé osi, mi diré, sak mi fé an politik, moin, sé in militan politik. Ouais, ouais. Hein, di amoin monsieur le maire, di amoin monsieur le président, mé moin, sé Maurice Gironcel. Ouais, ouais. Maurice Gironcel, kamarad Maurice Gironcel, kamarad militan avèk tout demoun. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Sé sa mi vé a shak foi, kèl ke soi la responsabilité ou nana, mi par du prinsip, le maire la, sé pa in métié, sa. Sé in fonksion. In fonksion, ouais, ok. É an plis, ou koné, èt éli la, ou lé su in sièz éjèktab, ou lé an CDD pèrmanan. Donk, i fo k'ou néna, la osi, i fo k'ou ariv a kozé èk demoun, èksplik azot pou kèl rézon fé konfians anou, alon travay ansanm. Ouais, ouais, ouais. Mé i dizé ke èt éli, sé in sasèrdos, sétadir ke i fo ke vréman ou yèm sa pou fé sa, parske na plis d'inkonvénian ke d'avantaz, hein. Hein ? Mé mi koné pa si i pé dir sa konmsa. Ouais. Parske moin, sasèrdos, sé in kiré, sé in prèt malbar, tousa. Oui, mé i parl osi de, oui, mé moin, mi pans pa ke moin lé a se nivo-la. Moin lé pa o nivo d'in prèt, moin. Moin, mi répèt ankor in foi, èt éli, sé, i fo èmé. Ouais, ouais. I fo èt avèk lé jan. Ouais, ouais. I fo èt avèk zot. Mèm si défoi i di in ti kozman kouyon la, bin, ou aksèp. Ouais. Apré, ou revien vèr li, solman ou di, ékout, ti kozman ou di amoin la, sa fo ni koz, sa sé pa bon sa, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé fo zamé fuir le déba. Jamais fuir le débat, hein. Faut toujours rester dans le débat. C'est vrai ça, René ? Lé trè inportan tout sak li di la, parske ma rajouté osi, sé ke avan d'èt konséyé départmantal, dé militan avan tou. Dé militan avan tou. É sirtou, sak i fé la diférans par rapor avèk lézot, sé ke nou lé dé zéli de proksimité, a savoir o kontak avèk la popilasion. Sèrt, la vi lé pa fasil pou tout le moun, mé zordi, i fo konstrui osi avèk la popilasion. La konsèrtasion lé trè inportan. É sé sa osi ki fé la diférans. Dakor, dakor, dakor. Atann, hein. La, moin la mèt in ti pé de fé pli for. Ou la mont in ti pé le fé, hein ? Voilà, moin, moin, in ti pé, konmsa, li kui bien. Dakor. Sa lé konm rougay gèp. Sé ke pou fé in rougay gèp, fo ke le gèp lé bien fri. Ouais, ouais. Apré, fo de rougay. Ouais, ouais. Rougay gèp. Shevakine, parèy. Si shevakine, sé bien griyé, apré, fo de rougay. Ah, ouais, ouais. Mé, mésyé le mèr, mi koné aou dopi lontan, oubien mésyé le prézidan, hein, parske aktièlman, ou lé mésyé le mèr, mésyé le prézidan. Oui, oui. É i paré ke inn de out bann spésialité, sété le poulé bisiklèt, in zour, ou lavé di amoin la, hein, toujour d'actualité, sa. Ah, moin, atann, sé bèl sa. Ah ouais, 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 parske la, i sot de partou, la, sé le volkan ki la rant an éripsion, la, Bernard, hein. Hein, Bernard, hein. Volkan la rant an éripsion, la, hein. Ah oui. É la, ou prépar tout zépis pou zot, hein. Oui. Voilà. Ok, bien savoir zot, Esther. Alor, ou la poz ma késtion. Oui, oui. Hein ? In poulé bisiklèt. Voilà, in poulé bisiklèt. Sé in poulé, poukoi bisiklèt ? Parske sé in poulé pou trap ali, fo kour dèrièr. Ouais, dakor, voilà. Mé bon. É kan ou kour dèrièr in poulé pou trap ali, sa vé dir ke li lé a poin pou manzé, li lé pa tro gra, li lé pa tro mèg. Ah ouais. Parske li, sétadir kan li kour, vé dir ke in poulé lé an form. Par kont, si ou sa trap in poulé ou li kour pi la, bin, li lé tro gra. Li lé malad osi. Li lé malad. Bin voilà. Hein, sé batar Frans, in boutèy Frans, sé pa parèy. Ouais, pa parèy, hein, pa parèy, hein. Voilà. Bernard, sé vré ke sak demoun i di, sé ke d'apré le kou de kuiyèr, ou rekoné si kèlkin vréman i kuizine oubien i fé sanblan. Sé kan li mèt son kuiyèr dedan. Ah, sé kan li mèt son kuiyèr dedan. Mésyé le mèr i kuizine, hein, sa sé vré, hein. Li koné in pé d'zafèr, li koné in pé d'zafèr, li koné in pé d'zafèr, hein. Ouais, normalman, li koné parske, an fèt, la, kan ou gard kèlkin, li fé koi, in instan ? Kan ou voi in moun i fé konmsa. Sa i di, li, ou la vi, i trap sa, i fé konmsa la. Hein ? Kan li soulèv. Li koné déza, li. Ah, dakor, alor, lé bon, alor, hein. Sé vré ke dopi omoin 13 an ke nou fé la kuizine isi, nou la vi dé jan, hein, kuiziné, hein, Calix ? Sé sa, hein ? Oui, oui. Hein ? É an parlan volay bisiklèt la. Alor, bonom pé donn anou in idé, ah, pou le volay bisiklèt, ouais, la, Benjamin, hein, Benjamin ki lé Madagascar laba, pasaz a La Rényon, hein, Benjamin, poulé bisiklèt laba, Madagascar, néna, hein. Néna rienk sa mèm. Néna rienk sa mèm. La pou le shoi, tro. Laba, le poulé bisiklèt la. Nou, nou néna in not vèrsion, le poulé, parske poulé la, laba la, konm la poin demoun lé pli ou moin pov. Ah ouais. É le poulé bisiklèt la, le matin, li dor dan si pié d'boi, le matin, li lèv, li mèm, li sava. Ah, li mèm, sava. Le soir, li vien, li sort son manzé, li mèm. Ouais. La poin mari, la poin papa. Ouais, ouais. É sé pou sa, nou di non, é, ékout koman Benjamin i di sa, lé pli ou moin pov. Li banal, lé pov. Bah oui, i sort loin, hein. Bah, bah, bah. Hein ? Li banal, lé pov, la di pli ou moin pov. Hein. Nou tout lé pov. Bah oui, voilà. Nou tout lé rish dan nout tèt. Sa sé vré, sa sé, hein, sé le pli inportan. Sé le méyèr. Lé rish dan le kèr osi, hein. Rish dan le kèr, hein. Rish dan le kèr, sa lé inportan osi, sa. Sa lé inportan. Voilà, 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 hein. Mésyé le mèr, prézidan, sinon, la, zordi, nou sa manz in ti boukané, rougay boukané. Non, salé, salé. Rougay salé. Ah bon, sé bon. Mé té koi, pa sa boukané salé. Mé a la kréol, vréman fé a l'orizinal, Calix, hein. Hein, in rougay, an zénéral, dan la viann por la, i mèt pa zinzanm. Oui. An zénéral. Ah bon ? Non. La, la poin, néna rienk tomat, zoignon, piman. Mé dan le poison. Oui. Dan le bishik, tousa. Oui. Dan tout sé produi la mèr, produi la rivièr. Oui, oui, oui. Mé zinzanm, an zénéral, ti fé in kari volay, ti mèt pa zinzanm. In pé i mèt, in pé i mèt. Oui, pa tout le moun lé diféran, mé solman, Apré, sé... Ah, moin, koné, moin, sé in yap tanpon, sé pou sa, apré. Mi koné sa, tanpon. Ouais. Nana sak i fé flèr, nana sak i fé... Exact, exact. Mon ti kouzin, moin. Restoratèr. Voilà, ti kouzin, moin. Na tout laba. Voilà. Hein, hein. Ok. Ben, ékout, nou sava kontinié la rougay, lé bon ? Hein ? Ok. Hein, i di in rougay, hein ? Alor, ou koné la diférans ant in rougay é in kari, hein ? An zénéral, le kari, i mèt safran dedan. Ah. Le rougay, i mèt pa. Oui, voilà. Sa, sé la baz. Ah, sa, sé la baz, sa, hein. Mé apré, ou koné, néna i inov in pé. Ouais, ouais. I frot, frot in pé. Ouais, nou la fé in ti koukou a nout ami Jean-Paul Volnay. Voilà. Voilà, hein, ki li, la pa zamé mèt safran, an tou ka, dan son brèd, hein. An tou ka, in artis ke i fo pa nou oublié ali, parske li la anim bonpé fèstin dan La Rényon. Ouais, ouais. É ki lavé sa plas isi, hein. É ki lavé sa plas isi osi. Shak foi ki vené a La Rényon, li lété isi, hein, shé nou. Nou, an tou ka, nou nora touzour in pansé pou Volnay, hein. Voilà. Nou oubliera pa li. Ah, mèrsi bonpé. Mèrsi pou li. Hein, é pou sa famiy. Hein, mésyé le mèr la mi déza son, ah ouais, parske i paré k'i vol, i vol osi, hein. I pèt, i pèt, i vol pa, i pèt, i pèt. Akoz ? Mé de luil i vol son linz, sa i lav linz la. Ah, dakor. Amoin ke si Maurice mèm i lav son shemiz. Ah, kisa i koné. É la, tout suit, kan li la fini bien revni konmsa, lé zoignon dedan. Voilà. Ah, la, lé zoli, hein ? Ah, lé zoli, la, hein ? Lé déza apétisan, hein ? Sa i komans bien zoli, hein. Ouais, kan i mèt pa safran, non, fo mèt pa safran, non. Non, non. Sinon, néna Jean-Paul Volnay va retourn ali dan sa tonm lot koté, hein. Ah. Notre très cher regretté, hein. Ah oui. Voilà, hein. Notre roi du, prince, roi du séga. Roi du séga, hein. Roi du séga. Ah, le prince, c'était, koman, Luc Donat, Luc Donat, non ? Luc Donat, Luc Donat, hein. Voilà. Sa tir in ti pé luil apré ? Ah oui, tir in ti pé. Ouais. Non, la, tro la grès. Ouais, parske lé pa tro bon, luil pou la santé, hein. Ben, ben. Non, sé pa luil, la, sé, la, sé le, sé la grès de por. Du porc, hein. Ouais. Hein, Patrick ? I fo bien gèt in ti pé. Ouais, in ti pé. I fo mèt in kouvèr, donk. Ah, Patrick na la teknik, li. Ben. Toto, kosa ou fé la ? In ti zistoir. Hein ? Fé in ti zistoir. Ti zistoir ? Ah bon, alor, ou rakont zistoir osi, hein, dan marmit, ou alor ? Dan moun manz pa la viann. Ah, donk zordi, mi kalkil zordi té promié vandredi, zordi promié mardi. Hein ? Dakor, alor la. Ouais. Alor, eh, i fé mal lo dézièm vaksin ? Non. I fé mal pa ? Mé de tout manièr, sak i mont a la télé, lé zégui i grandi avèk sa la. Hein. Lé pa vré. Ah, pa gro zégui. Sé in ti zégui de rien. Hein. Ou sa mèm pa. Hein. Kan i komans, kan i fini, lé parèy. Ah, dakor. Mé sa, ouais, in ti kou, mintnan, vitman, atann, sa mèt zépis dedan la, Patrick ? Ben, i mèt piman dedan. La, i mèt piman dedan. La, i mèt piman. Piman solman la, alor, hein ? La, kaméra, i san pa li. Mé kan, normalman, la, i san, komans bien santi, la. Komans bien santi, la, hein ? Ah, oui, oui. Zoignon, piman solman dedan, hein ? Oui, oui, ouais. Mé lé pa konpliké a fèr in rougay salé, alor, hein ? Ah non, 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 non. Pa konpliké, hein ? Ouais. Apré, pli fasil ankor manzé. Ouais, sé in ékspèr, sa. In ékspèr. Oui. Piman vèr, ouais, konmsa, mé i voi bien piman vèr, hein. Donk, fo pa la marmay lé la, hein. Marmay i manz a lot koté aswar. Anfin, zordi. Oui, oui, mé marmay i manz di piman vèr. É ou lé pou aske lo bann marmay i abitié azot a manz in pé piman ? Moin, lé pou, moin, mi éséy de fèr manzé mé ti marmay, mé ti marmay i koné mintnan, nou néna in movèz abitid. Ouais. Pétèt sa pran, sa pa di la piblisité. Ouais, ouais, ouais. Hein, i trouv dan in koin, i trouv dan ronpoin, bann zafèr konmsa. Ronpoin, la, bann restoran ronpoin. Ouais, sa pa bon. Pa bon, sa. Ah, oui, non. Hein, ouais, ouais, ouais. Viv lo kari péi. Voilà, exactement, hein, voilà. Nou tann toultan la préférans réjional, préférans réjional. Mé i fo osi nout préférans réjional i rès in ti pé dan nout marmit, la osi, hein. Ben, tu vois, là, on vient de mettre zoignon dedans. Ouais. Koné zoignon, malérèzman, avan, té plant zoignon La Rényon. Ouais. Par égzanp, la plèn Chambronne, la. Ouais, ouais. Té irigé, navé rienk zoignon, tout lété la. Ouais, ouais, le Rosa. Voilà. É na pi mintnan. La, moin la vi, la fé in roshèrsh, a La Rényon mèm, hein. La fé in roshèrsh, la trouv in zoignon, mé trè rantab, trè gro, é ki va pétèt pèrmèt, la osi, de, a nouvo, de relansé la kiltir zoignon. Ah. É sa sré super. Ah ouais, ouais, parske nou lé trè gro konsomatèr zoignon, nou isi, hein. Non sèlman sa, é an plis, i fé vnir zoignon zordi d'ayèr. Madagascar pou a pé pré 60 %. Voilà, l'Inde osi in pé. Ouais, l'Inde in ti pé. É na ke a pé pré 15 % lé produi a La Rényon. Pa gran shoz, hein. Exactement. Pa gran shoz, hein. É donk, nou néna in marz de manèv, la. Si, si. Si, si, parske lo zoignon, fo li néna in landroi in pé arid, in ti pé sèk, pa tro dolo, hein, mé l'ouès, i pèrmé bien de planté lé zoignon, hein. Mé la, ils ont trouvé une qualité de zoignon Sa i fé sak i apèl in medley kréol, ke lé valab. Voilà. Hein, sa di, mi koné pa si zot la vi sa dan le journal. É lé antrin, donk, mintnan, lé parti, na dé, troi plantèr la fine komansé. Ah ouais. Hein, dé, troi plantèr la fine komans mèt sa an èv. É mi pans ke disi kèlk zané, mèm pétèt mèm in an ou dé, ouais, ébin, mi di pa ke nou nora lotosifizans an zoignon, mé prèsk. Ouais, ouais. Zordi, poulé, par égzanp, bin, li arèt, li fé pi tro vnir poulé déor. Ah ouais. Li fé isi. Ah ouais. Le por, parèy. Donk, mi pans ke domin, bin, a La Rényon, mèm lé zoignon, hein. Voilà. Lay, sa lé in pé pli konpliké, mé, voilà. Moin, mi par du prinsip, tout le moun i di otosifizans alimantèr, otosifizans énèrzétik, et cetera. Moin, mi di, o nivo la bouf, la, le manzé, la, se sré bien ke nou néna la souvrènté de nout manzé. Ah ouais, ouais, éfèktivman, éfèktivman, hein. Nathalie, sé bon, la ? É la, lé tomat tout de suit avèk Patrick, hein. In bon ti pé tomat, hein ? Voilà. Hein, Patrick, fé in bon ti pé tomat. Ah oui, la, lé inpékab, hein. Gard sa koman lé zoli. Ah ouais. Ou antann koman i shant, la ? Ah ouais, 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 ouais. Sa i shanj la koulèr osi, la, hein. I shant, la. Sirtou lé tomat rouz konmsa, hein. Patrick, sé bien rouz, tomat, la, hein ? Oui. Tomat dé shan, hein. Ah, OK, agrikiltèr, hein. Oui. Ouais, tomat dé shan, hein. Voilà. Tomat sou sèr, i fo fé kui in ti pé plis. Sé pli dir, mé lé pa grav, hein. Mé la, sé tomat dé shan. Ah, lé méyèr. Lé méyèr. Méyèr mèm. Ah, na pé i apèl sa tomat arbis, na pé i apèl sa tomat zévi. Tomat zévi ? Voilà, na pé i apèl sa tomat zévi é tomat arbis. Ah ouais. Voilà. Sé sa lé méyèr bann kari, hein. Fo pa gro tomat, pa bon. Fo pa gro tomat, hein. Gro tomat, ou fé farsi, hein. Fé farsi. Ouais, ouais, éfèktivman. Bon, voilà, mèt in ti pé pli for. É ou razout in ti pé dolo pou kui sa, oubien lé déza kui, la ? Mèt in ti pé dolo. In ti pé dolo. Ah oui. Zis in ti pé pou li kui, hein. Mèt in ti pé dolo. OK. Ah, ou fé pa le tomat fini fonn avan mèt dolo ? Non, si, sa, mé non, mé la, sé ankor in pé. La, sé in ti pé. Ah bon, sé ankor in pé. Sé in ti pé. Non, mé sa va. Normalman, i di rougay, ouais. Vien mèt in ti pé pli for, la. Bernard, vien mèt in ti pé pli for. Mèt dolo talèr, mèt talèr. Mèt pa mintnan. In ti pé, in ti instan. Alé, mèt pa tout, tout. Lès in ti pé. Lès kui in ti pé le tomat, kui in ti pé dabor. Lès rédui in ti pé. Rédui in ti pé, hein, voilà. Réduire, mi shèrsh le mo. Réduire, hein. Voilà. Ankor, li rédui o kari. Voilà. Donk, an périod de siklone, si la poin lay, la poin zinzanm, sé pa grav, ou pé fé kari. Fé in rougay salé. In rougay salé. Voilà. Tomat, zoignon, piman, sé tou. É le salé. É le salé, bien antandi, hein. Ou pé alé la, pa de, mèm pa de, ou pé alé. A mon avi, lé prèsk bon. Ah, prèsk bon, la, ouais, ouais. Parske lé bien. Atann, ou pé alé. Ah, i avans le ti masalé. Sé koi, in masalé ou sa fé oubien ? Fé in ti kari badia. In ti galou badia ? In ti kari badia, i apèl sa. In bon kari badia ? Ouais. Mé sété ki badia ? Ouais, ben, momon, badia, sété ki ? Li manz pa la viann. Li manz pa la viann. Ah, dakor. Ouais. OK, alor. Mé la, sa va fini, alor. Ouais. Hein ? Lanti lé bon pou le fèr. Lanti lé bon pou le fèr. Ben. Hein, lé bon la, OK, hein. Konm i mank amoin in pé le fèr. Ouais. Mé ankor in foi, mèrsi Jean-Claude. Mèrsi osi, Benjamin. Pou le bon ti ropa, rougay salé té fé par Maurice. É la, Bernard i ariv la, dé grin piman. Fé konmsa, koi. É mèrsi, hein, nou lé touzour bien akéyi isi. Ouais. É ben, ékout, kontinié konmsa. Mèrsi bokou, Benjamin. Mèrsi, mèrsi, hein. Au contraire. Tu fais la croûte comme ça. Ah. Là, un petit coup de fumée, tout est bon, là. Ah, ouais, ouais, ouais. La croûte un petit peu tout, hein. Voilà. Avec, hein. Dans tout ça là, mais il conseille où ? Prends la queue. La queue cochon, hein. Ah oui. Ah bon. Voilà. La queue salée. La queue salée. Hein ? La queue salée. Hein ? Ouais. É moin té manz pa la queue ditou avan, la queue salée, hein. Li di sé le méyèr morso. Le cochon, i paré ke mintnan sé le méyèr morso. Ah, ben, i paré ke pli ou pran de l'âge, hein, pli ou yèm pa de morso konmsa la, la. Tiens, on donne un petit morceau. Donne-moi un bout de queue. Un petit queue pour tout. Voilà. Un petit, un petit. Mé zot la kas lé kui, sa, la. Hein ? Patron de Sidénèk, son direktèr, hein ? Eh, déza, sa i vé dir sa, le ti morso la. Sa i apèl sa la simplicité dans le combat. Voilà. Mé pou manzé. Simplicité dans le combat. Mé sé pa le konba, alor, hein ? Ben non, mé sé, koman dir, sinbol politik, sinbol politik. Ben, ouais, ouais. Ben, é sa va. Lé bon, lé bon, lé bon. Ou gard in ti mo konmsa.